Nihin chun ah ruahṭi awk ka duhmi cu Joshua ngan 24 a hme pakhat in 21 tiang kha si lai i Verse pakhatnak cun Joshua nih Israel miphun vialte kha Shekhem ah a pumh hna i Israel mi upa hna le lu hna le biaceihtu hna le bawi hna kha a auh hna. Cun Pathian hmaiah an hung chuak. Hleinganak kei le ka innchungkhar tu nih cun Bawipa kha kan biak ko lai tiah a ti. Hleiruknak Cun mizapi nih cun an leh i, Bawipa kha Pathian dang biaktak awkah kan hlaw naisai lai lo. 21nak Cun mizapi nih Joshua cu a si hin lai lo, hmanhsehlaw Bawipa kha kan biak ko lai, tiah an ti. Bawipa nih a bia thar in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. February zarh khatnak kan chimmi cu a cawlcangmi mibu a cawlcang ṭimi mibu timi kha si. Tuchun ah pe ka duhmi cu kha a tlangtar ṭhen hnihnak kan ti lai cu. Ṭhen hnihnak kha pe ka duh. Israel mi hna hi an kal i hmunkhat ah an kal i an cawl an caang ṭi i ahohmanh daithlang lo tein ahohmanh ziaphelnak zong um lo tein ahohmanh hnulei ah i tawn hngin lo tein Hmai ah nam awk kha an nam i hmai ah kal awk kha an kal i hmai ah lamh awk kha an lamh ve. Le cucu cu Joshua le Israel mi hna uar an um khunnak si. A hnulei hnulei an tuanbia kan zoh ahcun phundang phundang zong a si ko lai nain Joshua chan i Israel mi hna an kalnak hi cu a mak kho taktak khi si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zeicahtiah cun Moses ram ah kum 40 chung training an kai olnak in an nu le an pa hna cu Jordan nitlak nichuah lei ah an thi dih cang. Sihmanhsehlaw Jordan nitlak lei i Pathian i a kamh taktakmi hna ram chung i luhnak ding ah cun Joshua le Israel mi hna biapi tein an i timlam. Bawipa nih a kammi hna kha kan chim lengmang. Nan lamhmi paoh hi a ta si lai ti. Nan lamhmi paoh nanmah ta si lai ti caah nan lamh hlan lo cu nanmah ta si kho lo ti kha si. Nan lamh hlan lo cu nanmah ta si kho lo. Nan lamh le cangka in nanmah ta si lai ti kha Bawipa nih bia a kamhmi hna si. Cucaah cun Israel mi hna an i thawh ve i Jordan tiva lian zong kha an tan i Jericho vampang zong kha cim lakin a tuahpimi hna kha an teh i cun anmah anmah chuah in kan chuak rua lai tiah chuak tuah usih law an ti i Ai khua te kha an va tuk sual ciammam le an i chuah sual le e si lo si lo si lo Bawipa ti ning in a si lo hi Bawipa duh ning tu i kan kawl hau ti kha biapi tein an rak ruah i kha hnu in khan teinak an hmuh. Joshua a ngan pakhat in 24 tiang na rel ahcun Joshua le Israel mi hna nih an teimi hna siangpahrang a va tam ning le an lakmi hna siangpahrang hmun le hma an va tam ning le an lakmi hna khua a va tam ning kha fiang tuk in a lang. Le cucaah cun Israel mi hna nih zeidah an kalpi i zeidah an tuah i zeitindah an cawlcangh ti timi kha nangmah le keimah nih kan cawn hrimhrim a hau. Pakhatnak ah a bu i a cawlcangmi hna a cawlcang timi mibu cu Pathian duhning i a cawlmi an si ahcun teinak a hrawm hna. Hallelujah. Israel mi nih Ai khua an va fuh i Bawipa duhning a si lo caah an sung. Sihmanhsehlaw acu Ai khua ṭhiamṭhiam cu an va fuh i Bawipa duhning in an fuh tikah an tei. Hallelujah. Cu bantukin an sia Hazor a sia siangpahrang a phunphun an va hna tikah Bawipa duhning te pa hmai kha an kawl i Bawipa duhning te i kar an hlan tikah cun teinak a pek hna. Joshua ngan pahra tikah Aijalon nelrawn ah zeidah a dir kha nika bak dawk a dir cu. Kan nulei zong ka chim cang kha computer nih an tuak i khi ni bak ah khin cun ni kha a sau deuh ti bak si ko. Cucu atu chan i an tuak khawhmi mu. Cucaah cun Aizalan nelrawn ah hin nika a rak dir. Cucu Pathian kutcak si. Hallelujah. Thlapa zong kha kha nelrawn ah khan dir ve ti. Lungtum pipi le vei pawl kha van in a thlak hna he ti cu. Atu i kan relmi chung zongah khan kan van rel lomi chungah zeidah um? Khuai ngal kha hmai ah thlak hna ti. Khuai ngal hna order pek men hna cu Bawipa nih hin herh ahcun mu si lo mei? Bawipa nih hin order pek hna cu khuai ngal ti pawl hi nang le kei nih cun vei thong khat hmanh chim si law an zeihmanh poi la seh na kan seh lo ahcun sihmanhsehlaw Bawipa nih cun khuai ngal hmanh kha order pek hna le teitu ah a ser hna. Hallelujah. Israel mi hna nih pa duhning kha an kawl i a duhning tein Bawipa hmai an kawl tikah teinak a hrawm hna. Nang le kei zong hi Bawipa duhning in kan kawl le kan kal hi a biapi tuk. Nangmah le keimah ral kan tuknak ah hin kammi ram i kan luhnak ah hin Jesuh Khrih thawngin nuntharnak kan neihmi kammi ram i ke zumhnak he kar kan hlannak ah hin Bawipa duhning kan kawl ma kawl lo Bawipa sining kan kawl ma kawl lo Bawipa i a kan timhpiakmi a si ma si lo timi hi biapi tein kan ruah zungzal herhmi si. Cucu taksa ram zongah a hmaan, thinlung ram, thlarau ram zongah a dik bakmi si. Tulio ah kan ram zong ral kan tu. Kan theih ding cu ral thomi, ral a tu liomi miphun kan si hi kan philh lo ding si. Hihi ka chim lengmang. Na zumhnak he zong zeihmanh ai pehtlai lomi si. Na dirhmun doctor na si zongah, engineer na si zongah, siangngakchia na si zongah, nu le pa na si zongah, warehouse ṭuanmi na si zongah, pastor ka si zongah, miphun he ai pehtlaimi si. Na miphun a rawk cuahmah, na miphun an rak an rak cuahmah, na miphun mitthli tla cuahmah i cu dirhmun ahcun zeidah na si ve ti kha kai fian ve, nai fian ve hau. Bawipa nih kan fianter ko seh. Na luat kho lo, ka luat kho lo cu. Nai tel duh le duh lo tu cu phundang a si nain na luat kho lo, ka luat kho lo. Raltu mi kan si. Taksa ram lawng maw si lo. Thlarau ram zong ah ral atu cuahmah mi kan si. Kan ralpa hi aw full time in do a kan tuk peng le kan nih mi tampi zumtu tampi cu part time hrawhhrawh volunteer sawhsawh in khin kan huam caan ah va tuk ve kan huam lo caan le va ṭhut sawh ti bantuk. Atu zing ah hin na Bible ca na hriamnam ṭha bik na rel maw ti a kut in thlirter hna ning law a thlir lo kan tam deuh kho men kan thlirter hna lo lai mi an kan hmuh lai le a ṭha ai lo. Zeicah? Efesa nih pei ti cu Efesa khua nan hriamnam ṭha bik cu Pathian bianung a si lai ti. Hallelujah! Pathian bianung na hriamnam kha nai ken lai ti. Aho nih dah a kan pek? Thiang Thlarau nih a kan pekmi hriamnam Pathian bia a si le cucu nihin tu zing zongah na van i ken lo cu. Zeitindah ṭha tein tlaziam tein keimah bantuk nan van i thuam le zeitindah hriamnam ken lo cun na rat ngam? Hriamnam ken lo cun zeitindah ral tuk ahcun nai thawh ngam? Pathian bia cu kan hriamnam ṭha bik si lai ti. Hallelujah! Cucaah cun nihin ah hin Pathian duhning tein ral kan tuk hi a biapi. Pathian duhning tein ral kan kal kan nam hi a biapi. Taksa thinlung thlarau ram ah ral kan nam hi a biapi. A tlai dih tu zo dah si kan Pathian a si a min thangṭhat si ko seh. Kan Pathian a si a min thangṭhat si ko seh. Kan ram lei kan ralkap pawl nih hin tette in khan tuk tuk aw kanmah nain dawh tette in khan awk an neih deuh cu. An pawng ah pei bom a hung tla le a puak lo cu. An zam hnu ah pei a va puak ko cu. Cu hna aho nih dah a tlaih hnga? Bawipa lawnglawng nih a tlaih si. A thangchia ding a mualpho ding na si nain pei nihin tiang hi na mit kan au ko hi kan miphun kan mit kan au ko hi nang le kei kan mit kan au ko hi aho nih dah a kan tlaih aho nih dah a kan umpi Bawipa nih a kan umpi caah a si. A min thangṭhat si ko seh. Cucaah cun Bawipa duhnak kan kawl peng ahcun taksa thinlung thlarau ah teinak kan hmu hrimhrim lai. Zeicah? Bawipa nih pei cuti a rak ummi hna miphun cu a rak bo a rak teiter cang hna le a rak hrawm cang hna cu. Bawipa cu a bia let bal lo. Nihin tiang zong hi ai khat ko. Jesuh Khrih cu nizan le nihin le a zungzal in ai khat a ti. Cacun nihin zong ah hin amah nak kan kawl peng i amah duhning tein kammi ram chungah Jesuh Khrih min i kan cawl tikah hin teinak cu kanmah ta a si. Kanmah ser khawhmi si maw si lo nain a ngeitu pa nih cu teinak cu hrawm ding ah ready si zungzal. Pahnihnak, a cawlcang ṭimi mibu nih Pathian umpinak kha an philh lo. Joshua le Israel mi hna Jordan tiva an tan le cangkan zeitluk in dah tilian kha a tanter hna le zeitindah tuah kha a reu ti cu. Acu cu tluk i ti a ciami reu lak in a tuahpiak khawh hna cu. A car dih ti an lam a reu hlei ah an lammi kha a car ti. Lam ro te ah a romi te lam ah an kal e ti. Zeitik caan dah a va roter hnga mu si lo mei? Asinain Bawipa tuahmi si le annih an tuahmi an lammi ah khan khuaruahhar si loin khui ah dah si? Cunglei kha an zoh i Bawipa nangmah thil tuah hi cu khuaruahhar si ee an ti. Minung hi philh kan hman tuk caah hin annih zong kha philh an hmang tuk ve le si lo mei? Joshua nih zeidah tuahpi hna? Jordan tivai lung kha dawkaw a lakpi hna le lung a phunpi hna cu Kilkal timi hmun ah khan lung a phunpi hna le cu lung a phunpi hna cu hi Bawipa nih khuaruahhar in aan tuahpiakmi hna a kut cak hi nan philh nak hnga lo hi lung hi aan theihpitu hna an si lai ti. Bawipa in sunparnak co ko seh. Joshua rel cuahmah tikah khin kha bantuk kha tampi na hmuh lai. A donghnak tuchun i kan relmi 24 zongah khan cu bantuk te cu um ve. Joshua nih a zoh hna tikah khan a lung siset lo ti kha a fiang. Amah upa si cang. Cucaah cun challenge na tuah hna. Israel mi hna challenge na tuah hna. Nan pi nan pu hna kong kha nan theih cang nain ka nolh ṭhan lai ti. Euphrates nichuahlei ah a rak ummi an si khah. Abraham a pi le pu hna kha an ummi an si khah. Terah te pawl kha kha chungin nan pu Abraham ka chuah khah. Cu Abraham cu Kanaan ram ah ka ratpi khah. Isaac le Jacob in an ra khah. Jacob le a fale hna cu Egypt ram ah an kal i kum 400 renglo an um hnu ah ka chuah hna khah. Ka chuah ning hna kha khuaruahhar si ko lo maw? Rili sen hna ka tanter hna kha, ka cheu kha. Zan hna zanṭim hna ka thahter hna kha. Mana le changreu kum ka cawm hna kha. Kha vialte kha nan theih. Nanmah chan zongah hin Jordan tilian kan tanpi hna i kammi ram nan pi nan pu hmanh nih an rak duh tuk nain an lamh khawh lomi an phanh khawh lomi an chunmang lawng i an rak manh i aw Kanaan ram tiah an rak timi kha annih cu nan ke kan lamhter hna. Kanaan ram i biakamnak ram i a chuakmi thil thil theitlai vialte kha kan eiter hna. Cucaah cun nihin ah hin i thim u. Zawei Pathian mi pa hi maw nan i thim lai asiloah Euphrates tiva ral i nan pi nan pu nih an rak biakmi kha dah nan i thim lai. Sihmanhsehlaw kei le ka innchungkhar nih cun Bawipa kan i thim lai ti. Hallelujah. Israel mi hna an lau cu zeinti a sing hin lai lo an ti cu 21 nak kha a sing hin lai lo. Cun mizapi nih Joshua cu an thawh i a si hin lai lo, sihmanhsehlaw Bawipa kha kan biak ko lai. Bawipa kha kan biak ko lai van ti tuah usih kan dihlak in. Thang tuah usih. Na pawngkam kha van chim tuah hna. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Na bia kha a biapi tuk. Na hmurka in na chimmi te kha a biapi tuk. Bawipa hi kan biak ko lai, Bawipa hi kan biak ko lai tiah kan ti pengmi hi a biapi tuk. Israel mi zakhat zakhat ah an pemh lai lo nain Bawipa Zawit Pathian atu tiang zong an philh lo cu. Anmah le an lam ning tein cun an fuh peng cu. Khan zeimaw zat hi Bawipa nih a cawi hna cu. Israel mi hna, Judah miphun a cawimi hna khuaruahhar si cu. Temtuarnak zongah a pitchong in an thi an lo ve nain vulei cungah million 7500 kan um i annih cu 0.55.05 lawng an si nain million 15 hrawng lawng an si nain vawleicung mifim mithiam mirum miṭha zakhat ah 50 leng cu anmah zungzal si. Kan chim vei hra Indianapolis i a rum cemmi cu anmah Judah mi an si. Kamel hrawng i inn ṭha ṭha nan timi kha anmah ta lawng te si. Dawng ṭhawng i inn sang sang timi khi anmah ṭhutnak lawng te si. Kan va tonmi hna khi anmah dawh an si cu. Bawipa nih hin atu tiang lam pakhat in ko hna. Vulei cung i ram kip ah hin dakaw hruaitu an can khawh cu American senator pawl khi tor le cheng. Europe ram i atu i a buaimi vialte ah khin Russia foreign secretary zong khi Judah mi si cu. An va tuknak Ukraine i an president zong Judah mi dawh si cu. Latvian an president hna khi Judah mi an si cu. Kha ca khan dawh Israel prime minister pa kan karlak ah hin bia hong daihnak hong kan ser nek ti atu Israel prime minister cu Russia ram a kal cu. Kha kha ka cu um ko seh. Hi miphun hi Bawipa hi an philh ve lo cu kan theih ding cu. Zeimaw zat tiang cu vulei sining in tampi a cawi hna. Nang le kei zong hi Bawipa kan philh lo hi biapi tu. Hi inn le lo na hmuh le cangka hin Bawipa kutcak na philh lo ding hi a biapi tuk. Kan philh lo ding hi a biapi tuk. Hika hmun le mai na rat tik ka rat tikah hin Bawipa kutcak kan philh lo ding hi a biapi tuk. Na inn na lo, na chaw na va na zoh tikah khin Bawipa Oh, hi tluk in na ka rumter hi, na ka theihter hi, na ka hngalter hi ti hi kan philh lo ding hi a biapi tuk. 2006 ah khan Southport Baptist Church in an rak kan ṭhawl i ṭhawl ti cu a min cu a vei nain ṭhawl cu a va si ko la si. Cun ṭhawl tlak kan si ve ca rak si cu zeihmanh i dawh kan theih lo cu si lo maw? Zarhpini kan i pumh ah hin an biakinn hi pakhat khat cu kan hrawh peng cu. Monday po ah khan an kan auh cu cucun khatin si ti kha si cu. Kha caah khan annih cu pakhat cu an ce kha ve nak cu an catlap te pakhat va thawn zong ah khan an phun hrang peng ve la ti. Cucaah cun an rak kan ṭhawl le sinain Pathian nih hin Software Baptist an kan ṭhawl i Khrihfabu dang kha lam a kan on piak cu. 2006 hi kan kan Khrihfabu ah hin tuan deuh phan mi nan ca hrimhrim ahcun 2006 hi kan Khrihfabu ah tuanbia thar taktak si. Dawtu tampi Mirang kan hawi le hrimhrim khi ni khi kum khi an rat kum si. Bawipa nih a kenkip in lam a van hruai hna. Mary Jefferson hna khi amah tein dawh rat cu khi khi a hong kan kawl le Pastor Thawng Ling na si maw ti le aw ka si ko ti mi zei thlen na si le ka ti le Jefferson Mary Jefferson ka si khi ka Greenwood ah khin Khrihfabu le nan kong hi kan theih le bawmh kan in duh hna le zeithla kan in bawmh khawh hna lai ti cu kanmah nih khan zei kan bawm ti hmanh khi kan i chim thiam hlan ah khin do bawmh an rak kan timh. an rak kan timh le an kan bawmh le atu tiang zong an kan bawmh le hi vialte kan philh lai maw? Philh hlah. Philh hlah. Nan phanh ka nan sining nan vei vialte philh hlah. Kan Khrihfabu kan sining zong nihin cu Khrihfabu min in kan chim lai. Khrihfabu kan sining zong hi philh hrimhrim hlah u. Zeicah? Bawipa nih pei khate kha a kutcak a langhnak si ve cu. Hallelujah. Bawipa nih pei a kutcak a langh le kha a kutcak te kha pei hmu peng hna seh ti cu. Ka thluachuah hin maw i lawm sual hna lai ko, ka thluachuah hin maw tang sual hna lai ko ti pe a phan cu. Thluachuah petu pa keimah tu hin ka hmu hna seh ti. Hallelujah. Cucaah cun hi an hmuh tik zongah hin thluachuah petu pa lawng hi ka hmu hna seh ai ti hi inn lawng ah hin i lawm si lo, a kan a petu keimah kut hi hmu hna seh ti cu. A caan caan ahcun atu cu tlangrai a kiang ngai cang le Pathian dawtnak thawng tlangrai a kian zong i nai pum huam lo ahhin cun hi a boi taktak mi si. Ni ni ai pum mi hrawnghrang hi 700 800 hrawng dawh kan si. Hi kan zoh ahcun a tam ngaimi kan lo nain kan milu he tahchun ahcun khi ka lei ah khin kan fale 500 hrawng an i pum. Hi ka han 800 hrawng kan i pum. Live in hin live live hi cu i rin tuk ding si lo. A si khawh lo tuk lawng ah khin i rin ding si. Zeicah live ahcun ṭha tein na ṭhu bal lo cu ka theih ko cu. Rawl rawl na dawh na va chumh men ko cu. Telephone na chawn pah men. Eh kha cuti cu van ti le van ke a kep khin a panh le aho nih dah an bawmh rih na put bawmh le oh takhat te khan ti ko tlawmpal te ve sailo pa bia ka te biakku pa bia ka nih khatte na the a za a za ko a dihlak kha tu hlah khi zei khi tuah ding pe tam tuk khi tuah tuk kan ti le kan dih ko cu. Live hna hi na dam ik pak ahcun i rinh hlah. Hi ka te na ti nau hna na hmuh ve, kan hmuh ve, kan kut hna kan i tlaih, kan mui hna kan i hmuh i Bawipa min in kan dam hi aw tiah kan i timi hi pei sullam nei tuk cu. Kha nunnak te kha Bawipa kut khuaruahhar in Bawipa kut cak ai ai phuan ning hi kan philh lo ding a si. Kha pathumnak. A cawlcang ṭimi mibu a cawlcang ṭimi mibu cu an i tel dih ti. A cawlcang ṭimi mibu cu an i tel dih ti. I tel venak khi a rak si. Nan i tel. Nai tel maw? Zeital zeital ah nai tel maw timi te hi a biapi tuk. Pathian ka bia ti ve ṭung i zeihmanh i nai tel lo ahcun cucu na ruah ṭhan hrimhrim ah na ka lawng na biak zong si kho men, a leng hong lawng na biak zong si kho men. Bawipa, nangmah cu khamtu le Bawipa kan co ko na ti i Khrihfabu i ahcun kha Khrihfabu ah khan lunghmunh ding si ko. Kha Khrihfabu ah khan ding si ko. Kha ve ding si ko. Na ti khawhmi te tam tuk a um cu, na tuah khawhmi te tam tuk. Nu le pa, pa le hna, thlacam ca a thiam lo ngaimi pa le khi nan talent kan chimh hna hmanh lai. Nan, na fapa kong, na fanu kong ahcun nangmah kha chawnh hmasa bik na si ko. Na fanu kong, na fapa kong ahcun tla ciamciam tem pei na ṭhut ve. Hi a tor tor in na chim ko cu. Thiam tuk in pei na chim ko kha. Kha kha nan talent kan talent si cu. Bawipa nih khakha kan pekmi si u le nau hna, pa le hna, thlacam cah van cah ne tiah a nu nih van cah ko seh na timi kha a si lo cu. Nangmah hrimhrim na tho lai le dawh na fanu na fapa caah lunghmui ngai in ṭha ngai in na chim bantuk khan Bawipa hmai na chim cu. Fellowship pumhnak ah ka chim cang le nan theih dih lo sual ah nu le nih thei u remind tuah hna ti ka duh caah ka van nolh ṭhan mi si. Pa le talent Pathian nih an pekmi hna khuaruahhar dah si cu. Fanu fapa caah takha a chim kho kan si caah khan Bawipa caah a chim kho bak kan si. A nung bak dir ngam bak kan si. Bawipa nih kan fianter ko seh. Caan nai tel ve hau. Nai tel ve hau. Hika hin Khrihfa upa le pastor pawl bawmhnak ka hal hna i ministry kip i kan cawlcanghnak ah women ministry ah hin ministry pariat hrawng kan nei i a cawlcangmi tuak tikah hin 30% hrawng hrang lawng kan si. Youth ministry hi ministry 19 an nei i 19 i a cawlmi hna le cun cun youth pawl hi music ministry zong an i tel, children ministry zong an i tel i annih hi 95 in 100% bak ai telmi an si ti hi kan hmuh. High school ministry ah hin siangngakchia 200 hrawng kan nei hna i hi ai telmi pawl hi kan zoh tikah 100 ah 80 in 85 an i tel. Nu le pa, high school nu le pa pawl hi 100 ah 60 hrawng nan i tel tiah kan ruah. Children ministry hi kan fale hi 580 hrawng kan nei hna i hi ah hin Sunday school ṭha te kaimi hi 85 90 hrawng an si lai tiah kan zumh. Nu le pa i pehtlaihnak nu le pa a sullam cu nu le pa nih na fale kha na va thlah hna le pum lo i a kirmi kha kan in zuh hna le a van i pummi kha kan in fonh hna le 100 ah 60 hrawng hin an si. Music ministry hi 195 90 hrawng. Media 85 90 hrawng. Sport ministry sport hi aho paoh nih kan uar pah ngai le sport kan hrih poah han cun tling nawn tein kan chuak. Biakinn chung i amen ti hi kai kan in hmuh lomi hna zong kha volleyball bengh ahcun na ṭang ngai le kan i lawm ṭhiamṭhiam. Men ministry kan pa pawl pa pawl pa pawl biatak tein kan ṭan hau. Deacon kan pale nih an kan hruai i an kan hruai lai i kan hruai chin lengmang lai i kan i tel dih lai. Bible ca lawng chim si lai lo. Nan duhmi kong kha ceih cio si lai. Bupi minung 3250 kan si kan cazin ning in Sunday attendant hi hika i ai pummi 700 in 800 hrawng. Covid cu van i solhphelh pah ko usih law asinain ai pum lomi kan tam ṭhiamṭhiam. Khi ka lei kan fale kha 100 ah 80 90 an i pum. Cucaah cun biakinn a phanmi hi 1500 1800 kar hrawng kan si tiah kan ruah i 3200 cu van zuak law a tlawm bik ah 500 hrawng hi cu zei le zei an kan vaivuan lengmang ko. Rianṭuanmi hi 500 kan si lai tiah kan zumh i hi ah hin thawhlawm khomi dirhmun hi kan van zoh tikah 1000 hrawng a si. 67, 100 ah 67 hrawng nih hin thawhlawm kan thawh. Ulanau na vialte hi chim ding tampi nan ti ka vial hrawng si ko seh law nai telnak kha nai check lai. Nang te nai tel maw? Thawhlawm tomi ah khan te rianṭuan nain thawhlawm thomi ah khan te nai tel maw? Thlacammi ah te nai tel maw? Women ministry ah te nai tel maw? Men ministry ah te nai tel maw? Media lei ah te nai tel maw? Youth ministry ah te nai tel maw? High school ministry ah te nai tel maw? Ministry pakhat khat tal ah nai tel maw? Asiloah OFCM lei Oris le ate nai tel maw? Kan i check lai. Amen. A bikin Laipi a kan hrawmtu pumnak ding a si ko nain van in ngiar deuh ko hna ning law pumh kho ding na si ko nain ai pum lomi kha nai check ve hau. Meeting ah khin a kai lomi kan sik hna khin a kaimi tu khi kan sik hna le kha bantuk khan ai pum lomi tu hi sik kan in duh hna nain mawhchiat kan in duh hna nain sawm kan in duh hna nain ai pum lengmang mi tu hi kan sawm hna le cucaah cun u le nau hna nai biatak lai. Laipi na kan hrawmtu nan dihlak cungah kan i lawm. I check ve ti tu kan sawm. I check. Zeital ah nai tel ve maw? Mibu cawlcanghnak ah zeital ah nai tel maw? Cucu Bawipa nih a kan duhpiakmi si. Korin kuat khat ngan hlei nih pasarih ahcun zei a ti? Thlarau kan chungah a um kha phun khat khat in a lang cio i cucu kan dihlak ca i ṭhatnak ding ca khan a si ti. Thiang Thlarau na comi kha nangmah ca lawng ah si lo. Midang ca ṭhatnak ding caah khan a si ti. Zeitindah a langhter? A lam kip in a lang e ti, a lam kip in a lang. Cheu cu phunphun si ko lai. Nangmah na Pathian nih laksawng an pekmi talent an pekmi chungin na langhtermi kha a si lai. Efesa ngan pali hlei nga hlei ruk ahcun zeiti? Kannih cu dawtnak lungthin in biatak kha kan chim deuh awk a si i kan lu a simi Khrih lei ah a lam kip in kan ṭhan awk a si ti. Hallelujah. Bawipa nih takha na cawl tikah khan ti ralrinnak kan pekmi cu phunzai bun maw va cawl ra na ra i phunzai bun ani ra lo le ani ra lo le ti na phunzai peng ahcun vei ah oh ka chim ti lo mu a sullam cu zeidah a si Bawipa sin i kan i pek tikah khan minung pahnih na si zongah hin takhan tawng bak ko Zarhtani thlacam na hi 2002 April in kan rak thok i minung pathum lawng na kan si ko cu. Sa Steven kan si ko cu. Asinain zarhtani tha kan cam ah khin kanmah pahnih lawng zong kha Khrihfabu pi dihlak ai on tha kan cam cu. Kan Khrihfabu dihlak on dawh Bawipa kan rat hi aw kan ti le pahnih lawng ma kan hmu lai ci CEBC Khrihfabu dihlak in hong kan hmu kan ti cu. Cucu dawh kan lungput si lai cu. Ministry kip i nai pekmi ai telmi dihlak nih kha lungput kha kan nei lai. Ani ra lo ani ra lo tiin lungchiat le thachiat in um hlah. Bawipa kan Khrihfabu dihlak ai-awn kan rat hi awk. Minung pahnih te nan si zongah Khrihfabu dihlak thong thum ai-awn dawh ka rat hi awk. Thong thum in dawh na ka hmuh lai cu tiah amah lila kha challenge kan tuah lai cu te. Khakha kan ṭhannak ding si lai. Cucaah cun Korin kuat khat hlei nga sawm nga riat ah zeiti cucaah ka lu ka u le ka nau hna fek tein dir u law zeihmanh in ṭhial kho hna hlah seh. Hallelujah. Bawipa rian teimak te nan ṭuannak ahcun i manh lo ngai in um zungzal ko u. Bawipa rian nan ṭuanmi cu a lak a si bal lo ti kha nan hngal. U le nau hna, nangmah le keimah hi kan biapi tuk. Pathian kan zoh i kan Khrihfabu ningin kan kal tikah hin Bawipa ai lawm le teinak tampi a kan pek cang hi teh. Miphun le ram caah siseh, a pennak caah siseh, lam tampi in pe a kan hman hi. Cucu philh hlah u ti. Ka kut cak hi maw philh lai ci. Ka thluachuah hin maw tang lai ci. Ka kut cak hi philh hlah u ti. Cu ka kut cak nan philh lo i nan kal pah ahcun i tel zungzal u. Ai tel lomi zong kha sawm hna u. Ai tel ciami zong kha hnu le a pil hlah u. I tel chin lengmang u ti hi Bawipa nih a kan fialmi si. Cucu nihin kan thawngṭha si, kan dihlak ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Amen.